Chehˇ chehˇ k'o, dawˇ hk'aˇ daꞈ daꞈ ve teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ laˇ-oˬ. Ngaˬ ve taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ a tcuhˉ k'oꞈ maˍ piˇ-a shaˍ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ tcuh ve, ha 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 ha. Taꞈ pehˇ hui-oˬ, hk'a dehꞈ na sheˍ, awˬ hoˉ kanˉ shaˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ chi ve lehˬ, teˇ pawˆ le le aꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a tcuhˉ peu daꞈ kuiˬ tiˉ k'o cawˬ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ tcuh ve lehˬ, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve taꞈ pehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ chi ve hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ law jaˇ ve lehˬ chi ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ ve awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui nyi ma shiˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve awˬ ceˬ te chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tzuhˬ dawˬ suˉ dawˬ yaˇ fiˍ yaˇ maˆ g'awˆ caˇ ve, kaoˇ suꞈ ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve, haˉ chawˇ te ve, shu miˇ ma i te ve, shu ve awˬ hpawˇ htaꞈ hk'awˇ ve, miˬguiˬ ve taˇ pehˍ, miˬguiˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, awˬ yeꞈ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon nawˬ hui kanˉ hk'aˇ g'a gu ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve yoˬ law k'o, ngaˬ ve awˬ ceˬ, ngaˬ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hui hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te maˍ laˇ shaˍ. Awˬ ha ehˉ teˇ maˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ shaˍ. Chaw nyi a nyi, Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hpeh teh-a ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ yeꞈ cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ ve, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hpeh teh-a ve chi ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ te tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ pon tiˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkaꞈ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh, tzuhˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ, suˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ hui ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hpeh teh-a ve chi ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ chi ve aꞈ nyi a nyi yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hpeh teh-a ve, oˇ hk'e g'a te ve yoˬ. Peh jaˇ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Hpeh teh tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Yawˇ hui awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yoˬ law k'o, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hpeh teh g'a ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui te tuˬ nawˬ hui kanˉ g'a te ve yoˬ. Na g'a laˇ teˇ g'aˇ le le, jawˇmawˇ kanˉ shaˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na taˇ leuˇ piˇ mehˍ. K'ai loˬ, chi beuꞈ nawˬ hui k'ai leh kanˉ ca te loˬ. Awˬ yeꞈ cawˬ ve caˇ tuˬ, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yeꞈ caˇ tuˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve, haˉ chawˇ te ve, awˬ to haw caˇ ve, shu miˇ ma i te caˇ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ, oˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma puˇ tuˬ nawˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te. Oˇ hk'e te ve yoˬ law k'o, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hpeh teh g'a ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui hpehꞈ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Po htoˇ po htoˇ cheuˬ jaˇ law ngaˬ ve taꞈ pehˇ tcuh, teˇ nyi tiˉ kaꞈ chi ma ma hpeh teh g'a-oˬ law. Ha laꞈ, chi beuꞈ ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te-a. Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ hpeh teh-a laˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ k'o yawˇ hui bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ yeꞈ caˆ chehˇ ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh te k'ai chehˇ ve yoˬ. Co ha hpawˇ k'o yawˇ hui mehˇ hpiˇ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve nawˬ hui hpeh teh-a laˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ awˬ bon jaˇ mehˍ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ. Chaw chi ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh teh-a laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ ngaˬ laˇ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ laˇ shawˍ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ dawˇ teh taˍ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Laˇ shawˍ piˇ daꞈ ve maˇ te sheˍ htaˇ, ngaˬ ve taꞈ pehˇ ngaˬ awˬ vuiˬ piˇ taˍ ve, ngaˬ kanˉ tcuh taˍ ve ngaˬ ve taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ a tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Yawˇ hui ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Nyi sheˍ, chi ve teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ ngaˬ ve taꞈ pehˇ. Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ hpeh teh shehˍ hpaˇ, ngaˬ ve taꞈ pehˇ ngaˬ leuˆ tawˆ-a ve cheuˬ jaˇ ve chi ve teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. Chi ve teˇ g'aˇ ve awˬ meh awˬ hk'e Caˍ pehꞈ tehꞈ meh ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve, maˇ daꞈ maˇ na ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu miˇ shu yaˇ htaꞈ kanˇ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma oˇ hk'e le ve cawˬ tuˬ awˬ pon, kanˉ g'awˆ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ ve awˬ meh awˬ hk'e Na tzuhˆ tehꞈ meh ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'e pehꞈ puiˉ jaˇ tzuhˆ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ geh ceh zuhꞈ leh nyi hk'aˇ maˇ suhˍ, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ geh zuhꞈ toˇ hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ pehꞈ puiˉ tzuhˆ puiˉ tuˬ, awˬ to hawˉ caˇ tuˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ laiˉ g'aˇ geh zuhꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon, kanˉ g'awˆ shehˍ hpaˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e, shu htaꞈ yaꞈ ga puiˉ jaˇ ve, shu htaꞈ dawꞈ ga puiˉ jaˇ ve, haiˬ jaˇ ve, chaw luˬ kehˬ, neˇ luˬ kehˬ nyiˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ beuꞈ puiˉ ve shu htaꞈ yaꞈ daꞈ ga puiˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ kanˉ te paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ leh hpehꞈ haˍ leh, a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ dawˆ pehˍ sheˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon, kanˉ g'awˆ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, neˇ chaꞈ tsuhꞈ nyiˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ chaw kanˉ te cheuˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ tiˇ pehˍ sheˍ ve maˇ jaˇ-oˬ. Chi ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Facebook liꞈ ve awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ hk'aw te tuˬ awˬ pon, dawˇ hk'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ neˇ nyiˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ hui kaꞈ shiˍ a ve hk'e yoˬ. Heˍ puiˉ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ faˉ a tuˬ, mawꞈ k'aw hk'aw lo heˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tiˉ yawˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, kanˉ g'awˆ chehˇ ve chaw heˍ paˍ lonˉ neˇ heˍ paˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, kanˉ g'awˆ chehˇ ve neˇ pehꞈ paˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ geh maˇ zuhꞈ gaˇ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ, hawˉ hk'aˆ chaw chaw zuhꞈ gaˇ ve, yaˇ miˇ chaw chaw zuhꞈ gaˇ ve kanˉ htaꞈ g'awˆ chehˇ ve neˇ pehꞈ paˍ lonˉ nyiˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, hkawehˉ puiˉ jaˇ ve kanˉ htaꞈ g'awˆ chehˇ ve neˇ luˬ kehˬ nyiˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu yehˬ k'a haꞈ daꞈ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawehˉ ve shu ve awˬ hpawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, shu yehˬ k'a g'a caˇ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawehˉ ve shu ve awˬ miˇ ma te luˬ gaˇ ve, shu ve awˬ hpawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, shu yehˬ k'a a shaꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawehˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, kanˉ g'awˆ chehˇ ve neˇ hkawehˉ paˍ lonˉ nyiˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ha htaꞈ nyi ve, awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ heuˆ gaˇ tuˬ, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ heuˆ tehꞈ gaˇ tuˬ, kanˉ hk'aˇ htaꞈ gu chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve neˇ pehꞈ paˍ lonˉ neˇ pehꞈ ma lonˉ nyiˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpu a tcuhˉ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ heuˆ tehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ-oˬ meh. Chi ve lehˬ, ngaˬ ve neˇ chi ve nyiˇ hkeh te taˍ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ, shu ve mawˇ htaꞈ hk'awˇ caˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon, kanˉ g'awˆ chehˇ ve neˇ nyiˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ shu htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ hk'awˇ caˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la jaˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taꞈ pehˇ chi ve nyiˇ g'aˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Neˇ luˬ kehˬ chi ve nyiˇ hkeh lehˬ, shu ve yehˬ k'a htaꞈ te hpaˆ ve, shu ve yehˬ k'a htaꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ beˬ maˍ ve, shu yehˬ k'a htaꞈ te hpaˆ gaˇ puiˉ ve neˇ chaꞈ tcuhˆ nyiˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve maˇ jaˇ peuˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a laiˉ yehˬ k'a htaꞈ yawˇ nyiˇ g'aˇ te hpaˆ taˉ peuˬ ve yoˬ meh. Chi ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yeꞈ caˆ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh awˬ yeꞈ caˆ tuˬ awˬ pon, kanˉ hk'a gu leh kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ ve neˇ ngaˬ tsuhˇ mvuh jaˇ ve neˇ lonˉ nyiˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tzuhˬ dawˬ suˆ dawˬ ve, biˇ yaˇ dawˬ ve, yaˇ fuˍ yaˇ maˆ caˇ ve, kaoˍ suˍ ve, miˬguiˬ ve taˇ pehˍ awˬ yeꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ, yaˇ fiˍ fuˉ jawˇ ve hk'a peu-eˬ, teˇ ceuˬ le le Naˍ meuꞈ juˆ ve aꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ yeˬ caˆ puiˉ ve awˬ yeˬ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon, kanˉ hk'a laiˉ hk'a gu leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yeˬ caˆ piˇ lawˬ ve kanˉ hk'a, ngaˬ ve awˬ taꞈ pehˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ shu aꞈ kehˉ hpehˇ g'a maˇ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ g'a maˇ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ ve taꞈ pehˇ chi ve nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hpeh te piˇ a ve maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hpeh te chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Yawˇ hui ngaˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ ve taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ tuˬ, teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ gaꞈ faˇ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ a laˇ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˆ k'oꞈ e la, chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ faˇ mehˍ. Jehˇ sheˍ jehˇ sheˍ, pehˇ loˬ pehˇ loˬ, taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ-oˬ, jawˇmawˇ k'awꞈ caˉ leh tawˇ yaw a shaˍ. Heˍ puiˉ jaˇ ve neˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma pa taw ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ te luˬ piˇ ve le? Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh lo nawˬ aˬ ma loˍ ve le? Ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ te luˬ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chi beuꞈ tawˆ k'ai, maˇ tawˆ k'ai k'o nawˬ htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ yoˬ. Haˆ tawˆ k'ai, chi beuꞈ nawˬ hui teˇ moˍ. Jawˇmawˇ taˇ ciˍ yaꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi beuꞈ tawˆ k'ai tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ laꞈ haˉ g'uiˇ hpaw-e tuˬ yoˬ. Taꞈ pehˇ hu, taꞈ pehˇ hu, haˆ te g'euˆ, haˆ te g'euˆ, haˆ te g'euˆ k'ai mehˍ, haˆ te g'euˆ hpaw-e. Jawˇmawˇ ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yaꞈ laˇ. Ngaˬ kaꞈ law sheˍ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ kaꞈ law sheˍ taˇ k'ai sheˍ, teˇ hkui law laˇ sheˍ, ngaˬ kaꞈ tcuhˉ law laˇ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ-a ve kaꞈ, aˬ ma pa taw neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ nawˬ hui hkanˍ chehˇ ve le? Nawˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, nawˬ hui liꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve kaꞈ, aˬ ma pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve kaꞈ, aˬ ma pa taw neˇ haiˬ htaꞈ heˍ guiˇ tcuh ve le? Haˉ laꞈ-oꞈ. Chi beuꞈ nawˬ hui htaꞈ ngaˬ hpui hpehˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ peuˬ. Neˇ haiˬ laꞈ sheh hk'aw yuˬ peuˬ laˇ peuˬ. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ laˬ-oꞈ. Teˇ pawˆ k'o, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ k'ai mehˍ. Nawˬ hui g'a ponˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'o, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te loˬ. Ngaˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh, ngaˬ ve hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ laˬ-oꞈ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga tawˆ e laˇ ve chaw chi ma ma ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh, ngaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo awˬ tehˬ awˬ na g'aꞈ laˬ ve chaw lehˬ, shehˆ g'aˇ ceh hpehꞈ ve law. Awˬ leuˉ chi ma ma ve hk'aw k'ai peuˬ le. Yawˇ hui lehˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ piˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ e peuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, hpeꞈ baˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ g'awˆ caˇ ve hpuiˇ teˇ hkeh hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, kuˬ yuˬ ve chaw lehˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, leuˆ yuˬ ve chaw lehˬ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ kuˬ yuˬ piˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ nawˬ hui ve awˬ to yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ ve k'o, nawˬ hui lehˬ nawˬ hui na yuˬ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ te ve k'o, g'a suh tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o, na yuˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ te ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaꞈ laˇ. K'ai loˬ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ g'a ponˬ peuˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te. Neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo k'awꞈ ce loꞈ e laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw leh, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 128 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui neˇ haiˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce loꞈ-e tuˬ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ. Ngaˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ. Oˇ hk'e te ve yoˬ law k'o, dawˇ sha ha lehˬ jaˇ ve ngaˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te-oˬ. Neˇ haiˬ laꞈ sheh hk'aw taˇ k'awꞈ ce loꞈ-e piˇ law. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ. Yaꞈ nyi neˇ haiˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ leh yawˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ hpeh tsuhꞈ tuˬ kanˉ hk'a gu chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ sheˍ mehˍ.